Navi, Munarin, Grillo, Navi, Frezza. Panchina a disposizione dell'allenatore signor Marco Conti.